Yɛs, una wɛlkɔm egen to TDN Africa Media. A de na Ferry Junction naw, ɛn Ferry Junction bin pisful, bɔt as fambul dɛn de si frɔm a far distans, polis dɛn de, ɛn a tink wan pɔsin bin ol plakad, ɛn na dat mek di polis go fɔ go kwɛstyɔn am. So di shɔp dɛn ɔl klos ɛn pipul dɛn stil de, yu no, gɛt di fiva fɔ se lɛk sɔntin stil de apin. Ɛn if yu si, smɔl tɛnshɔn bin de na di Ferry Junction axis, ɛn pipul dɛn bin gɛt smɔl prɔblɛm we de apin. As pipul dɛn de si, shɔp dɛn klos, ɛn di sikyɔriti fɔs dɛn de arawnd fɔ kul dɔŋ sityueshɔn ɛn fɔ tɛl pipul fɔ ste out of violence. If una kin si kliali, sojaman dɛn de arawnd ɛn dɛn de tɛl pipul dɛn fɔ mek dɛn ste awe frɔm violent activities. TDN Africa.